Diyos maray nabanggi po mga tugang, maluhod po kita para sa pamibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. May herakon asin maugayo na Ama, di ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal, di pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, biolensya asin kagadanan, rangaha an sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw ning seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan in mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sato, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan, kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray nabanggi po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Sandy Colina Jr. for passing the Marchlet 2026. Dulot ni Maria Corazon B. Alminye. For family, dulot ni Mirna C. Almonte. Pasasalamat dulot ni RGS Castillo, Tizan T. Cottage. Special na kagadan for Jusan, dulot kan Arabia and Alacar family, for guidance in passing the US CMA exam both parts, dulot ni Jet Justin A. Gapido, for healing of Giselle, dulot ni Sarong Anonymous, for business, dulot ni Mirna C. Almonte. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, All Souls, dulot ni Cecil B. Baharo, Amado, dulot ni Maria Elsa S. Santa Rosa, Alan, dulot ni Mirna C. Almonte, Grace, Leo, Vicente Sr., Rosalina, Salvacion, Santiago, Ruby, Villamor, dulot kan Manlangit family, Emerita, Marcelino, All Souls, dulot kan Marquez family, Mercy, dulot ni Dana Castillo.
Sa liwat Diyos maray nabanggi po mga tugang, ngunyan po solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Matindog po ang gabos asin awito nan awit sa pagpuo. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Pinagsiselebrar tango niya na Domingo an kagayonan kan banal na komunyon. Pag kita nagkukomunyon, inaako ta si Jesus, naging kasaro kita kan buhay kan mahal na Diyos. Kaya po nantaan selebrasyon, ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing maninigo kitang magselebrar kan misa, asin mag-ako kan komunyon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa endo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa endo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
mamibi kita. O Diyos, na sa makangangalas na sakramento, nagwalat kasamo nin pagrumdum kan sa imong pasyon, warasan namimibi kami, na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak asing dugo, padagos ming mamatian sa mo, an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kang Diyos Ama, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, o Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Lituria kan tataramon. Pinapagiromdom ni Moises an Israel na ginamit nin Diyos ang desyerto, tanganing magtukdo nin pagsarig sa iya, urog na sa paagi kan balaog na mana. An buhay nin tawo sinususteneran bako sana kan pisikal na tinapay, kundi kan tataramon asin probisyon nin Diyos. An babasahon nagaandam sa to na midbidon an Eucharistia bilang tunay na kakanon na itinao ni Diyos. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Girumduman nindo kung paano kamo pinanginotan nin kagurangnan na sa indong Diyos, sa pagbaklay nindo sa disyerto sa laog nin 40 taon. Pinasakitan niya kamo sa pagbalo sa indo, tanganing aramon an nasa puso nindo, kung makuyog kamo sa saiyang mga tugon o dai. Ginutom niya kamo dangan pinakakanin mana, sarong pagkakana daipa na nanamitan nindo, asin kan sa indong mga magurang. Ginibo niya ito, tanganing tukdoan kamo na ang tawo na bubuhay bako sana sa tinapay, kundi sa lambang tataramon na minagikan sa nguso nin Diyos. Dainanggad kamo magpalangkaw asin makalingaw sa kagurangnan na sa indong Diyos, na nagluwas sa indo hali sa daga ng Ehipto, sa kamo naging mga oripon. Pinanginotan niya kamo sa saindong pagbaklay, sa mahiwas asin makatakot na kalangtadan, na may mararang mga halas asin uyang. Duman sa alang asin daing tubig na daga, pinabulos niya para sa indo ang tubig, hali sa matagas na gapo. Sa kalangtadan, pinakakanya kamo nin mana, pagkakana daipa na nanamitan kan sa indong mga ginikanan. Pinasakitan niya kamo sa pagbalo sa indo, tanganing sa katapusan, tawan niya kamo nin mga marahay na bagay. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag-umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. Magrukyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Sion. Tapinakusog niya ang mga trangka kan sa imong pintuan, binindisyonan niya ang sa mong kaakian sa laog mo. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. An sa imong mga sagkodan, ginigibo niyang katuninungan. Sa matingas na trigo, binabasog ka, sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga, asin makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramon. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. Inuosip ang sa iyang tataramon kay Jacob, ang sa iyang mga kabuotan, asin mga pagbuot kay Israel. Dain niya ini ginigibo sa gabos na nasyon, ang sa iyang patakaran, dain niya ipinapaisi sa iba. Alleluia. Pag-umawon an kagurangnan, Jerusalem. Itinutukdo ni San Pablo na ang tinapay asin arak kan Eucharistia, iyo ang tunay na partisipasyon sa hawak asin dugo ni Kristo. Ang Eucharistia parehong sakramento asin tanda nin pagkasararo kan simbahan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ang kalis ng bendisyon na sa tong ipinapasalamat sa Diyos, bako daw iyan pakisumaro sa dugo ni Kristo, kun minainom kita. Ang tinapay na sa tong binabaak, bakong pakisumaro iyan sa hawak ni Kristo, kun minakakan kita kayan. Huli ta saro ang tinapay, kita gabos maski dakol,
saruan hawak, huli tagabus kita naghiras sa parehong tinapay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay na buhay, na naghilig hali sa langit. Mabubuhay sagkod paman an magkakan kaini. Ang tinapay na itatao ko, nganing mabuhay ang kinakban, iyo ang sakong hawak. Huli kan mga sinabing ini ni Jesus, nagkariribok ang mga tao. Paanong ikakatao kan tawong ini ang sa iyang hawak, tanganing kakanon? Kaya nagsabi si Jesus, sa katotoohan sinasabihan ko kamo, kung dai kamo magkakan kan hawak kan aki kan tawo, asin mag-inom kan dugo niya, dai kamo magkakaigwaning buhay. An magkakan kan hawak ko, saka mag-inom kan dugo ko, igwanin buhay na daing katapusan, asin bubuhayon ko sa huring aldaw. Hulitaan hawak ko, tunay na kakanon, an dugo ko, tunay na inumon. An magkakan kan hawak ko, saka mag-inom kan dugo ko, magdadanay sako. Ako man magdadanay sa iya. An buhay na ama, an nagsugo sako. Asin an nabubuhay ako, huli sa iya. Kaya, an magkakan sako, mabubuhay, huli sako. Iyo ini an tinapay na naghilig hali sa langit. An magkakan ka ini, mabubuhay sagkod paman. Bako ining arog kaidtong kinakan kan sa indong mga ginikanan na nagkagaradan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Tanda po nindo kung kasi arin so sa indong First Communion. Excited doon po ako kaidto, grade 3, 1999. Tapano, kansadit pa po akong aki, kaparehas man po ako kan mga aking nagpipila digdi, kasabay kan mga mama ninda o papa ninda. Naku, curious man ako. Pag nagpipila si mama, masabi ko, pahiling, anong yaon sa ngimot nindo? Anong kinakaon nindo? Natataka mo sana. Kaya kan grade 3 na kami, sabi kan katikista, day kumalingawan ang ngaran kan katikista, si Ate Mercy. Present siya, kan padi na ako. Pinakomunyon ko man siya, kan padi na ako. Duman mo na kita sa grade 3. Sabi ni Ma'am Mercy, makomunyon na ngaya kamo, tag grade 3 na kamo. Kaya puon ka ito, tinukdoan niya kami kung paano magsimba. Puon sa sign of the cross sa kapinunan, sagkod sa katapusan. Sabi niya, arog ka ini ang pagsimba. So gabus na kaipuhan sabihon, so mga silensyong pangadji na pagbinayaw daa ang tinapay asinan arak, masabi, kagurangnan ko asin Diyos ko. You know, I never forgot her teachings. Kadakol kan mga ginigibo ko ngunyan bilang padi,
nanodan ko sa katikista ko kan grade 3. Kung paano ko binalon ang pagsimba, pagkomunyon, sagkod sa pagdakula, nako ako ito kan aki pa ako. Magayon pag binabalikan ta kung paano kita nagpuon sa buhay nin pagtubod, our spiritual life. Ang komunyon po, garo ini kakanon kan kalag. Ang baby po, baga daiman sa pinapakaon tulos. Naghahalat nin pirang mga simana bago siya pakakanon nin solid food. Arog man kaiyan sa buhay kan sarong Katoliko. Naghahalat nin pirang taon bago siya tugutan na magkakan kaining nourishment sa komunyon. Magayon ang sinabi digdi sa Ebanghelyo, sabi ni Jesus, "My flesh is true food, my blood is true drink." And that is exactly what we celebrate in the Mass. Sa misa, pinapakaon kita kan mahal na Diyos. Doesn't it make you wonder? Sa kadakulan kan mga gamit, mga bagay sa kinaban, pwede man ko tang pinili na lang ni Lord na arog na lang kaini ang presensya niya. Tanom na lang o image na lang. O kung ano pang ibang imahin. Kadakol ibang pipilion ang mahal na Diyos. Pero kan pinili niya ang eternal presence niya sa kinaban, ang pinili niya, food. Why food? Taaram niya, pirmi kitang gutom. Garo dawa anong kaon, day na uubos ang pagkagutom. Ano po? Pagbanggi po, midnight snacking, nagugutom ang tao. Sabi, kaya da po may ilaw sa laog kan ref para sa mga midnight snacker. Ang tao, pirming gutom, pirming naglalaom, nagmamawot. And it's not just physical hunger. We're talking about interior hunger. Gutom sa pagkamuot, gutom sa atensyon, gutom sa paglaom. And so when God desired that He be present for all time on earth, He chose the form of food. Iyo po ini ang pigsiselebrar ta ngunya na Domingo. We call this Corpus Christi. Sa Latin, corpus, hawak ni Kristo. Hawak ni Kristo. And it is important na habang nagdadakula kita, da itapig papatimasang ang biyayang ini, kundi pirming iginagalang. Kaya, ma-review kita. Paano ba mag-ako nin komunyon? Inot na inot, ang panluwas na preparation. Kay puhan, pag masimba, nagbado man nin angay sa misa. Kung paano pong nakakasangli kita nin marhay na bado para sa importanteng tao, arug man kaiyan dapat pag masimba. Daita po sinasabi na dapat expensive clothing, kundi disenteng bado. Saro sana ang ihahapot pag nagpipili nin babadoon pag masimba. Hilingon ang bado, hapoton. Pwede ko ba ining suluton sa atubang kan Diyos? If I face my God, can I wear this? Is this fitting for my God? Ikaduwa, bako lang panluwas, kundi pati man panlaog. Bago po magsimba, piniprepare an interior disposition. Kaya nasa jeep ka pa lang, nasa tricycle ka pa lang, pasiring sa parokya, nagsisilensyo ka na, ibaba na ang cellphone, is-silent na iyan. Dapat nagpipreparar ka na. Igwa kitang inaapod pong Eucharistic fasting. Ang fasting na ini is 1 hour before the Mass. Bago po magsimba, day na po magkaon o mag-inom nin maski ano. Ang pwede lang, tubig, saka bulong. Other than that, we save our tummies. Dahil may aakuon kitang bakong ordinaryong kakanon. We are about to receive Jesus. Pagkatapos, come to Mass on time. Kung appointment ining misa, iyo po ini ang pinaka-importante mong appointment sa bilog na simana. We meet several important people from Monday to Saturday. My Sunday,
is for my God. My Sunday is holy. I set apart this time to thank the Lord for everything I received from Monday to Saturday para 1 hour. Can I give 1 hour to my Lord who has given me 6 days? Can I give 1 hour for my Lord who has given me 24/7? Kahirak man kan mahal na Diyos, ang Diyos nakagtao kan mata, iyo anda ipighihiling. Ang Diyos nakagtao kan talinga, da ipigdadangog. Ang Diyos nakagtao kan oras, kinukuripot ta pa sa oras. Justice means giving what is due. And what is due to God is worship. Kaya siguruhon ta po na surosimana, at least once a week, we come to Mass. It's our most important appointment in the week. Come to Mass on time. Sikapon na dai malate. Dangan, pag nagkomunyon po, pag nagsimba, pirmi pong magkomunyon. Dai po magtugot na nagsimba kang na dai nakaako nin komunyon. Always receive communion except for one occasion. Ano lang ang rason na dai ka makomunyon? Nakagibo kanin magabat na kasaklan. Kung wara yan, please, come to communion every single time. Father, paano kaya dai ko napunan sumisa? Tinuyo mo ba? Dai mo man tinuyo. Magkomunyon. Father, paano na-distract ako kan nagsisermon ka, naglalayog sa isip ko. Dahil garo ako worthy magkomunyon. Please, magkomunyon. Our reception of communion does not depend on the emotions that we feel. Paano kaya, Father, wala akong nafe-feel na intense na emotion? Newsflash. Paggurang ka na pong Katoliko, wala ka man namamatian. Those special emotions are only felt on special occasions. Pero pabang naggugurang ka po, ordinaryohon po ang pagmati. Kaya dai po maghalat na nagluluha ka bago ka magkomunyon. Receive communion every single time. Father, may nakuha po ako na magabat na kasaklan. Then we will need confession for that. Tas yung mga saradit pong kasaklan, napapatawad na po ito pag nangangadji kita kaitong nagkukumpisal ako sa Diyos amang makakamhan, kagurangnan maherak ka, Kristo maherak ka, and after that, the priest gives an absolution. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, bring us to everlasting life. Those words are absolution. Parehas po ito kan sinasabi kan padi sa kumpisal. Kaya sa mga saradit pong kasaklan, magian na kasaklan, napatawad na po ito bago kita mag-awit kan kamurawayan kan Diyos. Bago ta pamurawayon, bago ta umawon ang Diyos, ako untango ng parakasala kita and ask for forgiveness. No arin po makumpisal. Ang requirement, once a year. Once a year na lang po. Sana nagagawa po natin ito. Especially during Lenten season and Easter season. Pero sabi kan mga santo, magayon man kung makapagkumpisal as frequently as you can. Kung kaya nga ning bulan-bulan, mas magayon. Wag naman pong every week. Pagkumpisal pong every week, parang niloloko natin yung ating sarili. Dahil kung ginigibo mo so parehong kasaklan sorosimana, bako pong washing machine ang kumpisal. Magayon na pagkatapos kan kumpisal, totoo, mahuhulog girare kita, pero naghihingowa. The root word, the key word is naghihingowa. Yung hindi naman nung natempt ka ng demonyo, bumigay ka naman agad. Lumaban ka naman. Pag tinempt ka, tumanggi ka naman. Ilaban mo ang iyong state of grace. And then, approach communion reverently. May paggalang. Pagtayo galing sa upuan at pipila tayo, may paggalang. Day na magpararibok, day na makihuron, mga G, mag-Our Father, mag-Hail Mary, while walking toward the minister. Pag-abot sa atubang kan minister, masabi ang ministro, ang hawak ni Kristo. Ano pong simbag? Amen. Bako pong thank you.
Minsan pag nagpapakomunyon siguro, nalilingaw, ang simbag hawak ni Kristo, thank you po. Hindi po. Amen po. Ito ay Latin. Ang ibig sabihin ng amen, yes, I agree. Yes, I recognize that that bread is not ordinary bread. It is Jesus. And so you respond with conviction, with joy. Ang hawak ni Kristo, amen. I acknowledge it is God's body. Dangan, ang pag-ako po nin komunyon, may two options, on the tongue or on the hand. If you're receiving on the tongue, stick out your tongue. Kapag day po nakaluwas ang dila, day mi man po mailalaag, mamumulmulan po ang kamot mi. Kawawa naman yung susunod sa iyo, may laway mo na. Kaya pag nahiling na po nindo na si Father, nagpapakomunyon, ini na po ang gamit, alam mo na kung anong nangyari. Dangan, pag sa kamot, pakitaas po ang kamot, bako pong hababaon, itaas ang kamot, bukahon ang palad, tangani pong mailaag mi ang hawak ni Kristo. Pag tinatao po, di po pagdakupon, may nagdadakop po. Hayaan mong ibigay namin ang komunyon. At pagkatapos, pag nakuha mo na po, di ka na po maglakaw, tapos duman ka makaon. Para hindi namin pagdudahan na iuuwi mo at ipapakain sa manok, kainin mo na po sa harap ng pari o ng minister. Pagkatapos, pagbalik po sa upuan, mananahimik, magdarasal, kahurunon ang mahal na Diyos, magpasalamat, takasaro ka ni Kristo. You have consumed Jesus. Dear friends, these are all beautiful dispositions. Pero dai po natatapos ang pagkomunyon sa pagkomunyon. The goal is that we become what we eat. Pwede bang uliton tang sarabay? We become what we eat. One more time. We become what we eat. Aram yan kan mga doktor. Aram yan kan mga nutritionist. Kung anong pigkakaon, human ika. Kaya nga ni pag nagkakaon nin healthy food, healthy man ang lawas. Pag bakong healthy, alam mo na yan, hindi rin healthy ang katawan. But when you consume Jesus, every Sunday, and in fact, some of you are daily mass goers, if you receive Jesus that frequent, ano dapat ang itsura mo? Arog ni Kristo. Nagsisikap kita na mahiling kan ibang tao na arog kita ni Kristo. His kindness is your kindness. His patience is your patience. His love is your love. Because you have consumed Christ, you allow Christ to change you. Dahil na ako pwedeng pabalik-balik duman sa dati kong pagkakasala o dati kong maraot na ugali, tadaing saysay ang pagkomunyon ko, kung dai man ako nagsisikap. To say amen at communion is to agree that I will strive to be changed. Kaya ang mahalaga, pakaako kan komunyon, ang pag-uli. Paano ka pag-uli sa harong? Kumusta ang ugali, ang pakikitungo sa kapwa, sa kapamilya, sa aga, Lunes, sa trabaho? You have received communion today. Allow people to see that. Sa aga masabi sa mga katrabaho mo, kaklase mo, parang may bago sa'yo. Parang maaliwalas ang iyong mukha. Masimbag ka. Siyempre, nagkomunyon yata ako. Allow Jesus to change you. Allow communion to be so meaningful, you look forward to it. Masimba ako. Makomunyon ako. Aakuon ko si Kristo. I may be alone, I feel sad, I may be going through things. But when I receive Jesus, I know that I am not alone. And communion promises that this is not the end of life. There is life eternal. Hagadon ta po sa misang ini an marhay na disposisyon sa pagkomunyon ta at siyan, asin sa lambang pagkomunyon ta, sagkod paggurang, sagkod sa ultimong komunyon na aakuon ta pag inolyohan na kita bago kita magadan. May we always receive Holy Communion with ready hearts. Tindog po kita, simbagon ta ang tataramon kan Dios, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod.
Nagtutubod ako sa sarong Diyos Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahiling, asin sa sarong kagurang na Seso Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namudagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Virhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Darhon ta sa Dios an satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eukaristiya, ang tinapay nin buhay, sa pagselebrar kan Santa Misa, na may tunay na pakasabot asin orog na kaludukan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan sa pagpaurog kan pagkamuot, katanosan asin katoninongan sa satong komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagehelang, mag-ako sa Diyos ninranga para sa nagluluyang hawak asin kaumayan, para sa espiritong nalugadan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa buhay na daing kasagkoran, sa langit no nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sabayan ta si Pope Leo sa iyang monthly intentions. Ngunya na bulan nin Hunyo ang intensyon niya para sa sports. Nalugod ang sports, pirming aagihan sa pagtalubo sa good values. Para sa sports asin mga atleta, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Siring man, ipamibi ta ang kaligtasan kan kada saro sa tuya, lalo na sa ongoing volcanic activity asin mga paglinog digdi sa probinsya. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, tinawan mo kami kan hawak asin dugo kan sa imong aki. Tanganing magin kakanon asin inumon sa pagbaklay sa kinaban. Warasan na sa pakisumaro niya mo sa iya, magkasararo kami bilang sarong hawak ni Kristo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kan Eukaristiya. Dulot niya mo sa imo, Ama, ang tinapay sinalong na ini. Lulungan
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, na makangangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi. Sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot ka ini sa pagrumdum sa iya. Kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan mga santos asin angheles, sarabay kaming nag-uumaw kan sa iyang kadakulaan. Vere sanctus es Domine, fons omni sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Misteryo kan pagtubod. Sa
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, sumong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Awiton taan pamibi na itinukdo sa to kan kita aki pa. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugang, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Pwede pong matukaw mo na kita. Tukaw muna po. Kulang po ang satuyang consecrated hosts, kaya ma-consecrate kita tanganing gabus makakakomunyon. Maluhod po. Kansya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdo kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto, ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matukaw po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha kaming mabasog giraray, kaining daing sagkod na bunga kan sa imong pagkadyos, na pinapaaninongon yan sa pakisumaro kan mahal mong hawak asin dugo, ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kan Diyos Ama, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo asin tinagba. Ini po suporta para sa diocesan seminaries. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 37,952 pesos asin 80 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa 5,276 pesos asin 10 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,758 pesos asin 55 centavos para po ini sa basic ecclesial communities. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Mga anonymous na tig 1,800 pesos, 1,300 pesos, duwang 1,000 pesos, anom na 500 pesos, 100 pesos. Roderick and Elnes de Lavin, 500 pesos. Devotee, 200 pesos. Diyos mabalos po. Tulong invitations lang po, dagdag sa satuyang anunsyo, enot, ngunya na June 12, Friday, iyo po ang kapiestahan kan Sacred Heart. Please come to Mass in honor of our Lord in His Sacred Heart. Sa June 13, the following day, piyesta po ni San Antonio de Padua, digdi sa St. Jude, igo kitang espesyal na debosyon sa iya. Piyesta niya po sa Sabado. Dangan, please take note, this is the third and last invitation. Sa June 29 this year, iyo po ang 75th anniversary kan sa tuyang diocese. Imbitado po ang gabos sa Jubilee celebrations sa Albay Cathedral sa oras na alas 4:30 nin hapon. Bubuksan ang Jubilee door, asin sa misa, matao kan bendisyon kan Santo Papa, asin plenary indulgences. Bawal pong magpark sa laog kan katedral sa aldaw na iyan, asin may road closures, so please come early. The celebration begins at 4:30. Pwede pong magpark digdi lang sa tinampo, bako sa laog kan katedral. Matindog po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita, arugon ta si Kristo. Salamat sa Diyos.